الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقال الله تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah Jumat yang insya-Allah dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur hanya milik Allah. Salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan yang singkat ini, marilah kita sama-sama merenungi salah satu ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anfal ayat 33, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Yang artinya, Allah tidak akan membinasakan satu kaum wa anta fihim, apabila engkau wahai Muhammad hadir di tengah-tengah umat itu. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah tidak akan membinasakan satu kaum apabila kaum itu senantiasa beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdullah ibnu Abbas, salah seorang sahabat Rasulullah yang diberi gelar Ni'matur Jamanul Quran wa Baharul Ulum, sebaik-baik penafsir di kalangan para sahabat dan diberi gelar lautannya ilmu. Dialah Abdullah ibnu Abbas, memberikan penjelasan terhadap ayat Allah dalam surah Al-Anfal ayat 33, bahwa ada dua kunci, ada dua jalan yang Allah berikan kepada kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Allah menjauhkan kita dari yang namanya kebinasaan, baik itu kebinasaan dunia dan kebinasaan akhirat. Yang mana itu? Yang pertama adalah kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah kita. Dan yang kedua adalah memperbanyak istighfar,
memperbanyak taubat, permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Buktinya bahwa kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjauhkan seseorang dari yang namanya kebinasaan, menjauhkan umat ini dari yang namanya kebinasaan. Salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Khalid bin Walid, yang diberi gelar Saifullah, pedangnya Allah. Kenapa diberi gelar pedangnya Allah? Khalid bin Walid, ratusan peperangan yang telah diikuti oleh Khalid bin Walid, sekalipun tidak pernah terkalahkan oleh musuh. Tak satu pun musuh yang mampu membinasakan Khalid bin Walid di medan peperangan. Para sahabat bertanya-tanya apa rahasia yang dimiliki oleh Khalid bin Walid sehingga ratusan peperangan tak satu pun musuh yang mampu membinasakan Khalid bin Walid. Ternyata salah satu rahasianya, hadirin yang dirahmati oleh Allah, pernah suatu ketika dicukur rambutnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin Walid mengambil 7 lembar rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu 7 lembar rambut Rasulullah ditempelkan di tubuhnya Khalid bin Walid setiap kali Khalid ingin pergi berperang. Kenapa? Karena Khalid begitu meyakini ayat Allah dalam surah Al-Anfal ayat 33. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan membinasakan satu kaum, satu umat, wa anta fihim, apabila engkau Muhammad hadir di tengah-tengah kaum itu. Kata Khalid, saat ini aku ingin pergi berperang, aku bersama dengan rambutnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah tidak akan membinasakan saya dalam peperangan karena saya bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun pertanyaannya sekarang, hadirin yang dirahmati oleh Allah, kita sudah tidak bersama lagi baginda Rasulullah. Wujudnya Rasulullah tidak ada lagi bersama kita saat ini. Rambutnya Rasulullah, jasadnya Rasulullah sudah tidak ada lagi bersama dengan kita. Lalu bagaimana memaknai ayat ini, hadirin yang dirahmati oleh Allah? Maka ulama mufassir kita memberikan penjelasan bahwa salah satu cara untuk menghadirkan baginda Rasulullah dalam kehidupan kita adalah banyak-banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan banyak bersalawat kepada Rasulullah, itu artinya kita menghadirkan Rasulullah dalam kehidupan kita, maka Allah akan menjauhkan kita dari yang namanya musibah dan bencana. Kemuliaan salawat, hadirin yang dirahmati oleh Allah, seluruh perintah yang disampaikan, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti salat, haji, puasa. Allah memerintahkan puasa, Allah memerintahkan salat tapi Allah tidak salat. Allah memerintahkan haji tapi Allah tidak haji. Tapi Allah memerintahkan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah sendiri dan para malaikatnya senantiasa bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalu kemudian dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan, man shalla alayya thalatha marratin kulla yaumin wa thalatha marratin kulla lailatin. Siapa yang bersalawat kepada aku 3 kali siang, siapa yang bersalawat kepada aku 3 kali di malam hari, hubban wa syauqan ilayya, karena cinta dan rindu kepada aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana haqqan 'ala Allah ay yaghfira dzunubahu tilkal laila wa dzalikal yaum. Maka wajib bagi Allah untuk mengampunkan seluruh dosa-dosanya, dosa-dosa yang dilakukan di siang hari ataupun dosa-dosa yang dilakukan di malam hari. Dalam hadis lain dikatakan, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyara salawatin. Siapa yang bersalawat kepada aku sekali, maka Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Salawatnya Allah kepada hambanya
itu artinya adalah Allah mencurahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada hamba yang senantiasa bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian yang kedua, kata Abdullah bin Abbas dalam memaknai ayat Allah Subhanahu wa taala, cara untuk menjauhkan diri kita dari yang namanya kebinasaan azab dunia, azab akhirat adalah memperbanyak istighfar, permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebas dari yang namanya dosa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah dijamin masuk ke dalam syurganya Allah. Tapi dalam riwayat disebutkan tidak kurang dari 100 kali dalam sehari semalam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristighfar memohon ampun kepada Allah seraya berucap astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tidak kurang dari 100 kali dalam sehari semalam memohon ampun, bertaubat kepada Allah. Tatkala ditanya oleh sahabatnya, wahai Rasulullah, engkau adalah kekasihnya Allah, engkau sudah dijamin masuk ke dalam syurganya Allah, engkau sudah bebas dari yang namanya dosa, tapi masih mengapa engkau wahai Rasulullah masih senantiasa beristighfar tidak kurang dari 100 kali dalam sehari semalam? Apa kata Rasulullah? Wahai sahabatku, setelah aku menimbang-nimbang, setelah aku menghitung-hitung seluruh amal ibadah yang telah aku kerjakan selama hidupku di dunia, ternyata itu belum sebanding dengan nikmat yang Allah berikan atas diriku. Itulah sebabnya aku banyak beristighfar agar aku tergolong hamba-hamba yang pandai bersyukur atas segala nikmat yang Allah berikan atas diriku. Lalu pertanyaannya, hadirin yang dirahmati oleh Allah, kita umat Rasulullah, sudah adakah jaminan kita masuk ke dalam syurganya Allah? Apakah sudah ada jaminan kita terbebas dari yang namanya dosa? Lalu pertanyakan, berapa kali dalam sehari semalam kita beristighfar memohon ampun kepada Allah? Kalau saja Rasulullah jauh dari dosa tapi masih senantiasa beristighfar tidak kurang dari 100 kali sehari semalam, maka kita umatnya yang berlumuran dengan dosa, hari-hari kita penuh dengan dosa, hari-hari kita penuh dengan maksiat, maka harusnya jauh lebih banyak permohonan ampun dan istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun. Seluruh anak cucu Adam pasti pernah melakukan yang namanya dosa, tapi sebaik-baiknya hamba yang berdosa adalah hamba yang senantiasa memohon ampun setiap kali ia berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yakin dan percaya, sebanyak apapun dosa yang kita lakukan, cinta dan kasih sayang Allah jauh lebih besar daripada dosa-dosa yang telah kita lakukan. Dan yakinlah dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibu kamalla dzambalahu, orang yang bertaubat dianggap oleh Allah sama sekali tidak pernah melakukan yang namanya dosa, dihapuskan seluruh dosa-dosanya atas permohonan ampunannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ada salah satu amalan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar setiap harinya dalam mengakhiri aktivitas kita setiap harinya, ketika kita hendak tidur di malam hari, kita diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Rasulullah dikatakan, man qala ila firashihi, siapa yang mengucapkan, yang berkata ketika hendak tidurnya, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghufirat dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahari. Siapa yang mengucapkan itu ketika hendak tidurnya, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghufirat dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahari, diampunkan dosa-dosanya meski dosa-dosanya banyaknya seperti busa yang ada di lautan. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Semoga kita termasuk hamba-hamba Allah
yang senantiasa dijauhkan dari yang namanya musibah, senantiasa dijauhkan dari yang namanya kebinasaan dunia, kebinasaan akhirat. Dua kunci yang Allah berikan adalah banyak-banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah dan senantiasa mengikuti ajarannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, di zaman yang penuh dengan fitnah ini, hendaknya kita banyak-banyak memohon ampun, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala sekurang-kurangnya, tidak kurang dari 100 kali dalam sehari semalam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati adh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadza wastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم جبر أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.